Mame ma akwaba emfa umbra Ghana nsem TVGH so. Wofre me adwoa searching. Ash emfa eyezu eye ni ewu ya feli NDC mpanyimfo aye wa Amenfi Central ya feli ye ni ewu papa ona bu Peter ya kwache ya feel wate ya ni ewu ya feel nso ye ni na ewu ba ya feel ha se ya na ekoso wa Amenfi Central dia Peter ya kwache ya feel ona bu na bia obi anka abo mu fa man ma me why se ya feel no ha ensama Amenfi Central for yeni sambe mvo di anim ye kafa wo ho me ka ho bi omche ye kwese hia wa be kwa school bim ensama ye kafa wo ho ombe dwabu roman school mo ensama ye kafa wo ho onabo wanvo bia nko police station wanvo bia nko court wa mo bia pass obi meku obi wa mo bia threaten bia nko obi aso so on the no ni ye tu ya ni eni si enya white angel cause no mo ye dey omo hye patakali ohun no ma frɛ nwan no ohun saa no mo bini ntokrom so on the no oba wa me hia president bia wa me hia DC bia oba Peter Akwache unu DC mu bo adwuma yenya toilet yenya schools ebi wo sra ha yenya schools bi wo ba chip compounds uye bi twa abokura o me ye de kia be sesa pra wood ebegu wo be boy chip compound e be bo ceiling onabo Amenfi Central mpanyimfo ya yobone wate obuoni Peter obuoni wate wanabo ba bi obia obuoni wate wo kan na wonte ho ase but ni enim ni edisikachi ene phone no 5 million edisikachi phone no 5 million Peter Akwache se 2028 nkrofo ya na besan ba onabo hwehwe me ne mabusua ne menuanom hwehwe yen ha ye bedi wa chai campaign amount na sade ya anum abusuafo di o machi we nso enye fia akunya fi da abusua di o machi edi atem onabo ye nto aso 2029 onabo se nkrofo ya na NDC mpanyimfo so omsan de ombeba de a onabo Peter Akwache san bra yekuta ya bo de ma Peter Akwache se because ye hu se offer ekwan bi so a pese uma ba omia a vision se obeye Ghana mampeni no ompese sa ebebem ewi asenso ye se wa ma onyonko entwa nko a onso ontwendo papa entre wi ase enye sa party at echitafo ape wasemwa so many years because of how much you have invested in the MPP as a party and your love for the youth. Anytime you talk about job for the youth, and the youth of MPP will relate to you, Papa. You decide the way now, Papa, but you keep stabbing the party at the back. What's that for second now? The part, what is the kind of what party name? Wako udu wako tare mahama ni NDC. Ye nim di enti awo yesa. Se bia wo chezi wo contract sika binti. Unim se wa meke kasansem na NDC for enti asa sika ne ma. Papa, we don't know the enti a. Your sudden affiliation with the NDC. Ye dwen ho ayenti ase. You wanted to become the leader of MPP. Yakoto aba. Abato no delegates decide the abato the leadership asheba omiansa. Ba omia abaw na ase. The see bia twam yakoto aba obia timi kan ne boso asem wo wadidi nkrofo atem nkrofo nso wadidi obi atem it ends there. Onko na de bia papa obia ye obone onko na de bia obia didi watem ken wo de wonya obi bone da that bia ken is crying that somebody has more smart than mo 24-hour economy what is it 24-hour economy when you two na two are komu. So why is the 24-hour economy? The people are crying. Mo party food soldiers in common diom. Or chebi mo from some baba. Yet your man haru na Bruce muji double salary na na do hu omo mobo. And I do anya hwekura no mo kwachim. Omo anya appointments kwa na mo anu akwachim. Mesi yankasa the question are Ghana for bi sa mo ne say. Women Development Bank na we hin. Ekokwa amosimo de mo amkokwa nketinketi. En confirm 2 yard ano. Enazo nkokwa nketinketi no. Mo say mufu soldiers na atwa videos abramo. Say nkokwa no makumo mare. Na ka o na akokwa mienu asa akokwa miensa no. Onfa onu ni sika obeto adwane adi no. Onfa no nto adwane ma akokwa mienu no ho. Ekokwa mienu. Say o pese o boa obi invest obi life. Is it not an insult?
So be ye campaign ato abama no akoma na akukọ mie na akukọ ba akukọ esen akukọ ba na nti no kogina wiem to ababa akukọ ba nti na Ghana fo kogina wiem to abama akukọ ba mienu na de man se mama akukọ nketenkete fa kọ bobra manti mama ne preko manti mama na akwanche akukọ eti no to abama mo and you think it's funny mo be pay bi na moye no mo arresting crofo thinking say Ghana fo be sa to abama mo me se mo bamba president mama man 6 times. Just the next time NPP is coming back to power. It's more than monkey come on you say Ghana for the common Ghana for him. Ghanaians are hungry. It may say baby Edru na esa time yi chairman for Kumu if you party no. Na Ghana for comedy on. Baby man stop NPP from winning. It's more than say NPP for kon. It almost say NPP will be in opposition again. More the dada mo. I me kwa koda. Na minister na o say mo full soldiers video nkokọ na abem so mo kun nkokọ na ewe no time so a na obehu agric minister me se time so a me akra na me point say wo ye mechi nkotum obekọ ye be jelu ti woni ma be nkokọ no wo na akọpọ mo sambra nkofo kumawia wa akoto bibre mo ta krokro the John story number 2 ache nkofo wodi sika na wie no aka se kumawia na da record so to achire bi ne ye se o wankoye nkokọ nkutikiti na manfo awom so ma awom de na wo na be ko jem nwanwa kra ni se onipa ba akubi kra de emira bi wase ono de ko challenge Joma ama se oni hu kwan so okotetem enne nipa na so o sa koka se Joma ama ho kwan so okotetem. What is happening? Ti nipa na woto odwini Ghana ho na odwini ne fu ho eno kra de enna nche because and Joma hama obatetem ekwa Ghana for de ne be fa so no onu obenu no ho enu guase obeji no abamro fu tantare we the whole Africa obi awa bompa as president Joma hama the whole Africa obi awa bon as president Joma hama na mo ti ho say ye push ni term agenda nya nipa o ma ko school akodru akiri na omo kekansem hunu enti sikanti school na nipa kono ye man kwada no hunu so mfaso enka se we wo school adru akiri ye professor enti wo kasemo a ya semo a abawum na mo kekansem hunu sa Ghana for omra mo de mo nko ene court yi Joma hama parking nkrofo a parking nkrofo nko a ti mo fa nko Joma hama mra tetem se enya tuo no de ba enya tuo ena Joma hama de baba tetem no eya abatuo ne be kwa akoto na so wini odi aba o mutimu pa ne se 2028 e be wiem Ghana be de 2028 December 7 Ghana be de papa se Ghana for betina ho se Joma hama mamu ofu tantanwe on sa me riabem it will never happen. The see 2016 no e be see 2028 you so ye bema no eduru ha on tra so be riabem oso ye bema o Ghana ha no edu 2028 on try so be wiabem nyam nya be hu de be si o mawe mu obi antimi nwiaba no Ghana for ye nyimi jimi sa ye be kwa akoto aba no na Joma hama mo de ne ba tetem ye betu no ama ohunu se Ghana for ye nso so nsem so enti eno nso ayade ba ko a ewo ho omo pre na zeze he said you know Joma hama kan say Supreme Court unanimous FC no say ye Supreme Court yi ye ntimi nka ye aye ye say Joma hama na ye be sa akobisa ne say Joma hama say Supreme Court yi na nakufu at the time now see unanimous FC o time yi den eko was 11 ana say den na ono nso aka akire yen enti tumi no oho obetumi dia koye mo de ombeye na ya si ai emra no man kwan so contest term
ye be ma no kwan me contest because emra no ma no kwan say ontena so by force third term say o twa 4 years ni wi a emra no ma no kwan say chinchina won say ntwa 4 years nka ho de de wo mu no emra no ema no kwan say ni 4 years we na ototo papa so no o twa wi a on santena so 4 years na ebom wo mo se o mo kokre say emra no be ma nkwa so on san contest bio enti Ghana fo na se yagimi a yenim nyansa yenyi ye constitution ni a ye be sa akotwa baba ne so on san metena so tetem enti ye nyina ye bom pa se twere mpo Nyankopon be ma ye nkwane ahoden na ebere no so na joma ha mo sa ade ne ba biewa Ghana fo akire se yenye nkwaseyafo me nsaba me titi e se wo matena se ehunu se party no se woni omo contest flag bearer NDC mu no wo mu hunu obi ani mu oduru a obetumi afesi Dr. Baumia se problem no enti sa tete ma dino masa agenda no asa kofa betumu no enyina nye wo mu nye obi poti a ometumi dina be face Dr. Baumia enti omu sise John Mahama no anya yema nsa nko saa bio na oti akonya so de obetumi aye frakadam bi na chese wa wiem no watena so 2016 no oti akonya so Ghana for 2 no 2016 no oti akonya so Ghana for 2 no Rollins mpa obeti NDC na ne John onye mu chefa no wa anwini da se obe call for third term wa anwini enem no se no obi bi sase die ntina enkrofo yese John onko third term adiyen obi nka bibi ba ko nkire yen amam pa na ase die anase na tem didie na debi ogina ha na odidi Ghana fo atem na otutu chiki ma Ghana fo no nti ana anase sika na wo chiche ma mo no nti ana mo pese okobio na manya kwan diska no anya sa ye Fourth Republic senka mamu papa me yakotetem anka president kufo ne ma no ko tetem kane asana na na kufu ado abeto aso ezo mu mpo no abebu o ma no iye ebe fa Ghana free amena mu edi ebesi kuku so mpo no obi anwe tetem ho na nti se we yi a wabafi ya free kuku so asade yakɔhwe amna donko mu na ye ka tetem ensem amano enti eno no mo amode mo se mo nwene wo man no ho na emo mu afu na mo